L'après-midi flambe à travers la fenêtre, à l'heure de la sieste. Il est interdit de parler au poète. Do not disturb, because je fais l'amour avec des mots derrière la porte et dans mon lit. Il ne faut pas déranger le poète. Il n'y a pas de réponse au numéro que vous avez composé. Je m'absente du monde momentanément. Je laisse la misère de côté, le temps de me dire « Pousse la porte du pied, prends ton pied ». Il est interdit de parler au poète jusqu'au mois d'août. Because je suis in the bed, avec des mots sans pied ni tête, des mots aboiements de lune aux chiens, des mots frissons d'iguane éblouis par des roses, des mots tuiles qui me tombent sur la tête, car je ne sais pas jouer la comédie, des mots sable mouvant, des mots clous de crucifixion et de Pâques ressuscités, des mots flagellation sur des cuisses dénudées, des mots promission, des mots place de l'Opéra ou place Saint-Pierre ou place où tu voudras, between Brooklyn and Africa. Il est interdit de disturber le poète. Je n'y suis pour personne quand les mots courent dans ma tête et marchent dans mon sang. 3 petits tours et puis s'en vont. Attendez la fin de l'été. Il fait un temps à mettre un poème à la rue. Michel, Voltaire, Marcellin. Il y a des jardins de mer et des jardins de bois. L'herbe a sa clairière et chaque jardin sa forêt. Il y a le jardin d'envie et l'envie du jardin, et le jardin de laine. Il y a ce jardin fermé qui se dérobe entre les doigts, ce jardin entr'ouvert et la main qui se ferme. Il y a des jardins cachés qu'il suffit de découvrir pour en avoir la clé. Des jardins ténébreux où l'on doit baisser la tête, car ce sont jardins de soucis. Il y a des jardins d'ombre et de regard où le moindre pas est furtif. Il y a des jardins de vent et des jardins de sable, un puits dans le jardin et un jardin sous la fontaine. Il y a des jardins de l'eau et des jardins d'épines, les jardins de pierre et les jardins où l'on se perd. Et puis ce jardin derrière et ce jardin devant, un jardin visité, car les lieux où l'on tâtonne font aimer la fente imprévue. La laine et le cuir, en haut près de la porte, commence le jardin du chat, et plus bas le jardin du rat, lieu de rendez-vous. Le jardin a ses heures, heures de bois et de pierre. Que se rendre au jardin est doux, l'herbe réjouit, bien qu'il pleuve ici presque toujours hors de saison, et plus souvent que de raison. Alain Wexler, Jardin.
pseudo-sonnet africain et gastronomique, ou plus simplement, repas de famille. Au bord du Lujiji qu'embaument les arômes des tumbos, le bon roi Makoko s'est assis. Un mganga tatoua de zigzags polychromes sa peau d'un noir vineux tirant sur le cassis. Il fait nuit. Les mpafous ont des senteurs plus frêles. Sourd, un marimeba vibre en des temps égaux. Des alligators d'or grouillent parmi les prêles. Un vent léger courbe la tête des sorgho. Et le mont Kongua, rond comme une bedaine, sous la lune aux reflets pâles de molybdène, se mire dans le fleuve au bleuâtre circuit. Makoko reste aveugle à tout ce qui l'entoure. Avec conviction, ce potentat savoure un bras de son grand-père et le juge trop cuit. Georges Fouret. Le zinc, le cuivre, l'étain, tant que vous voudrez. La fonte, le fer, l'acier, tant que vous voudrez. Le plomb, l'alu, le chrome, tant que vous voudrez. Et même le nickel, toujours si impeccable. L'antimoine si cassant. Le barium assoiffé. Le césium comme un spectre, le cobalt qui hésite entre l'aube et la bombe, le titane qu'on étend, le tantale qu'on titille, le tungstène, le lithium, et même le manganèse, et même le molybdène, et sodium ou gomorre, ravagé par le feu, étouffé par le soufre, et même le zirconium qui blanchit et s'encroute lentement sous la terre. Enfin, le beau mercure, tant que vous voudrez, en billes et en colonnes, en vapeur, en poison, voire dessous les miroirs. Mais remballer le bronze, les reins, me fait tiquer avec sa vieille loi et ses foutues trompettes. Mais disperser les diamants, piétiner le platine et toute la quincaillerie pour marquises à 5 heures, matrones à faux cul, fiancés poitrinaires, jeunes gens sous tout rapport ou mandataires au hall, mais perdre surtout la moindre révérence, le plus frêle désir de collier, de gourmette, de broches, de clips, de boucles, de toquantes et d'alliances. Laissez l'or au gogo, laissez l'or au décor, aux fesses des angelots, au dôme des invalides, au dos des dorifores. Laissez l'or aux émois des honnêtes esclaves qui se carrent les carats d'une aura tout en frime. Laissez l'or à l'ordure, motus et monétaire, qui fait de l'or avec de la sueur, de sang. Passe une lyre jetable, un refrain à pleurer et un clown dédoré près d'un mauvais garçon. Seul, l'or de l'horizon,
comme buée du soleil, éveille au cœur du rien le feu vide où ça chante. André Velter, la vie en dansant, parlait d'or. Les cuisses de Colette sont douces au toucher, comme des cacahuètes qu'on aurait épluchées. Je n'aime pas sa tête, ses yeux demi-pochés, son oreille en cuvette, son nez en arbalète, sa bouche en dimanché. Mais j'aime bien ses cuisses, si douces au toucher. Pendant le Saint-Office, l'un près de l'autre assis, ma main vient s'y chauffer. De profundis ad te domine clamavi. Que c'est doux, plus doux qu'une souris, que le cœur de l'été, du miel et du saindoux. Dans le rang d'à côté, ma main enfouie en cette blanche obscurité, Madame la baronne d'Auxerre, qui ressemble à un dromadaire, me sourit. C'est sa mère. Madame la baronne d'Auxerre, Madame la baronne sa mère, Madame est servie. Madame très très bien avec le bon Dieu, très très bien avec son âme. Madame n'y voit que du feu. Retire ta main de là, me dit Colette tout bas. Mais elle serre avec la force du tonnerre. Ma main se trouve emprisonnée, ainsi qu'un missionnaire en Nouvelle-Guinée. Retire ta main de là, petit garçon, ce ne sont pas des façons. Mais elle serre à tout casser, elle serre comme un canaque. Mes doigts craquent, mes doigts sont tous fiancés, je ne peux plus les retirer. Elle serre, attire l'arigot. Oh, le bruit de mes os. Gloria in excelsis Deo. Dommage que Colette soit pas très belle en haut. Mais qu'importe la tête, quand le bas donne chaud. Pour caresser ses cuisses, je donnerais comme un rien dessert et pain d'épices et tous les paroissiens. Entre ces deux poissons dont le sang est humain, je laisserai ma main jusqu'au dimanche prochain. Ah, Colette, Colette, que la vie est agreste, et que mon cœur est leste, et que l'enfer est loin. Madame la baronne se signe en un grand geste. Ite missa est. René de Obaldia. Ernestine Chassebeuf, à Monsieur le poète Mougin. Cher Jules, finalement je vous appelle Jules. Entre collègues, c'est autorisé. Je vous écris pour vous soumettre ma dernière production.
c'est encore un peu rural, mais c'est ça qui m'inspire le plus. La pluie et les pommes de terre. Tiens, voilà la pluie que me dit le poète. Et c'est pour la journée, je l'ai vu sur la une. Tu jardineras demain, va ranger ta brouette, ça arrosera tes patates, et c'est pas pour des prunes. Moi, la pluie, j'aime pas ça. Ça mouille mes frisettes. Je peux rien faire au jardin. Le retard s'accumule, le terrain est tout mou, on n'est pas à la fête. C'est pas pour moi que je dis ça. C'est pour mes tubercules. La pluie, c'est la tempête, l'ouragan, le déluge. On patauge dans la boue, faut mettre des bottes. Avec la neige, au moins, on peut faire de la luge. On me dit que j'ai passé l'âge. Et pourtant, ça me botte. Quand reverrai-je, hélas, mon champ de pommes de terre? Ô pomone, flore éclose, muse du jardinage, je vous prie à 2 mains, afin de pouvoir faire 2, 3 quintaux par an, le reste de mon âge. Ernestine Chassebeuf.